Helo pawb. Colli plot cynta 2025 sydd yn arygol. Ie, danc you mawr. Mae dydd ymestyn mae o dydy. Chydig bach. Dwi'n gweld chi ys cyn dolyg na ddo. Sy'n hir. Chi'n iawn? Dolyg llawan? Blwyddyn newydd dda? Blwyddyn newydd dda. Oedden ni fod i recordio hon, os oes dda? Oedden, fi o bai, sori. A ni'n hangover ysdolig o'n i'n clywed. Rhywbeth felly. Ie. Ac oedden ni fod i recordio fo ar ben blwydd, Bethan. Ac o Dafydd isio canu. Ti isio canu wan, Dafydd? Na, gwrs, diolch yn fawr i ti. Go on, Dafydd. So ni ar lles y genedl. So ni ddim yn... Pan fydda ffys i gwanast? Hei mi ddweud, dwi'n mynd i drefnu colli plot ar ymhen blwydd eto, achos o'n i'n di trefnu'n byd arall. Wedyn pa cath o ganson, i'n dda, oce, beth dwi'n mynd i wneud wan? O'n i ti gynnig ddod draw efo cacan? Do, o'n i'n misio ti ddod o'r ffordd o dywyn na gan ysgyma. Hanner awr, di o. So be nes i wneud yn lle, gwylio Junior Bake Off? Ti'n gwybod beth efo dy gacan wan? O'n i di anghofio bod traitors ymlaen. Da chi'n gwylio Traitors? Ynddo. Manon, ti'n dweud na? Na, dwi ddim. Sian, ti'n dweud na? Ragdw. Aled? Ydw. Wyt. Gwanas? Wyt. Ti, Dafydd? Wel, dwi di, oherwydd bod pawb yn sôn amdano fo, nes i ddechrau wylio fo rhyw bythefnos nôl, nes i golli'r ddwy benod gynta. A wedyn, ie. Ydych chi'n meddwl bod nhw'n ymwybodol bod yna gamerau anyn nhw a bod nhw yn actio? Wel, fel ddedodd y Gymraes na, Elen, ti'n anghofio bod nhw'n Ie, dydw i ddim yn... Gêm yw gyd, ie. Ie. A mae rhaid yn bod ac yn chwarae well y gilydd. Ie, gêm ydi o de. Ie, da ni'n gwybod na gêm, dio. O ti jes yn bod yn ensynig, wan, dweud. Y fi, Ie. mae hynna saith drwy'n nghalon ni. Y ffasiwn hyfdra i awgrymu bod fi'n sinicaidd. Mae'n ddrwg iawn gynnau, David. O, gyda Mae llaw. gen ti galon. Ie. Iesus, Norddyn yma. Ga i just dweud, ers i mi gan mewn blwydd, mae Manon a Galed i cael fi. Hwre, da ni'n hen. Dwi'n hapus mae'r on y galed. Diolch yn fawr. Felly, mae'r tri o'na chi o fewn wsos? A Sian wrsos nesa? Wrsos nesa? Mae'r tri ni mewn o fewn tridiau. Ie. Dyna'n golygu bod ni'n bobl special. Yndi, Bethan. Yndi, Mae Bethan. yna ateb i'r cwestiwn yna, ond yna i ddim... Mae Betty George yr un diwrnod y Manon. Oedd, A Dolly Parton a Edgar Allan Poe. achos nath Betty George anfon cyfarchion i chi ar trydar neu ex. Chdi a Dolly Parton. Ie. Ie. Meddyliwch girl band o'n i'n neud. Keith Chegwin yr un diwrnod o fi. Keith Chegwin. Wel. Dwi eisiau mynd i googlo wan, sgynnu syniad pwy sydd anwydd yr un diwrnod a fi. Na fi. Na. Dwi'n meddwl bod fi rioed i meddwl edrych. Yn amlwg o tîm yn darllen comics merched pan o ti'n iau. Do'n am comics merched pan oedd y Sian yn iawn. Sian yn sgwennu'r comics merched. Dod a'ch Sian? Dwi wedi cael un stori ydy chyhoeddi'n Just 17. So, do. Oh, yes. O, dwi'n sôn am cyn Just 17. Cyn, Dwi'n do. sôn am Jackie, dwyt. A cyn Jackie. The Tammies, 1870. a the Ginties, a the Bunties, a the June. O'n nhw ar tablet yn nhw ar pryd yn nhw, ond wahanol tablet i heddi. Moses oedd y golygydd. Tawaith. Tawaith. Wrach bod yna bobl di amuno sydd ddim clem be maen nhw'n rando O, na ie. chi. So, ti ddeud nhw? Wel, maen nhw di rhoi gorau i ben hyn, dydyn.
Eitha Gwenas, Dafydd Llywelyn, Aled Jones, Manon Steffanos a fi Sian Orddi oedd yr rwdlan y fanna wan. Da ni fod yn bod yn trafod llyfrau a trafod sgwennu a pethau eraill. Ond, fatha ma, da chi wedi dallt y barod, da ni sôn am bob dim dan hael. Mi da ni fel arfer a dechrau yn gofyn beth da chi wedi bod yn darllen am y mis dydan. So nawn ni wneud y rownd yna. Dafydd Llywelyn, beth ti wedi bod yn darllen? Ie, ni'n meddwl ti'n cychwyn efo fi. Reit. Dwi wedi darllen yn Gymraeg i ddechrau nofel newydd Geraint Lewis, Hayden a Rhys. Mae'r lansiad yna, mae'n debyg yn digwydd wrsos nesaf lawr yng Nghaerdydd ar yr 7 yr 8. Geraint wedi yn amlwg wedi bod yn gynhyrchiol iawn dros y blynyddoedd. Ac mae rai fi ddweud, os ar rhywun arall i darllen y gyfrol yma, cyn i fi? Na. Na, da chi? Mae'n nofel sydd yn, mae rai fi ddweud, mae yna lot fawr o Geraint Lewis yn dweud, da chi'n gallu clywed i hiwmor, da chi'n gallu clywed i lais o, ac mae yna dro trwstan yn digwydd yn y stori hanner ffordd drwy'r nofel am y ddau foi yma sydd aros mewn maes carafana yn y gogledd ac yn amlwg na i ddim difetta'r stori ond maen nhw ar berwyl go amheus a wedyn mae'r gwir yn dod i'r amlwg sydd yn mynd â'r stori i gyfeiriad gwahanol. Mae fy hynna ddigon cryptic heb roed y cyfannu. Ond mae ddigon difyr, mae rai fi ddweud, mae'n nofel, fel mae'r blurb yn deud ar y cefn, nofel am gyfeillgarwch oes, am ymddiriadaeth ac am yfed gwyn coch yn yr hael. Da chi'n gallu gweld hynny yw, mae Geraint yn amlwg yn medru deialogu'n dda iawn, mae'n dramodydd ac yn sgriptiwr. A da chi'n gallu gweld mae'r cyfan yn gwibio yn eithriadol o slick ac yn rhwydd. Ac felly, mae rai i ddweud, nes i wynhau honna jyst eistedd nôl, wynhau. Byddwch chi wedi mynd drwyddi reit handi. A mae'n edrych reit drwchus. Dal i fyny to. Da ni'n gallu gweld, sori di. O na. Na, just yna ni. I di ddarllen ni mewn penwsos, yn hawdd. Ond mae werth, yndi, eistedd nôl, wynhau, a just ymlacio o hwnna. Wedyn, yr ail un nes i ddarllen yn Gymraeg oedd Merch Wendon Hallt, non Mary Jones. So rwy'n wedi darllen hon? Fi? Nes i'n sôn amdani? Ie, Steve yn gwrando ar ti. A ni'n mynd i ddweud sy'n ei gwrando. Na, dy beth yn gwrando na fi? Dwi'n mynd i deud yn byd, ond... chwip o gyfrol, mae rhaid i fi ddeud. Nes i wir fwynhau hon. O'n i ddim... Os ga i ddeud dydy'r clawr ddim yn rhy apelgar. Ac o'n i'n meddwl, oce. Ond o ran y cynnwys, mae hi yn chwip o gyfrol. Fa ti dweud yna de, achos dwi heb ddarllen ni, ond dwi wedi gweld y clawr a dyma, mae'n edrych yn lyflu. Ti'n meddwl? Ti'n iau, achos nes i godi hyn yn y grŵp darllen ni, cos oedd hon yn un o'r nofela oedd o'n i'n neud yn y grŵp darllen. A nes i dynnu sylw at y clawr. Cos i mi, sy'n gallu bod yn unrhyw beth am unrhyw... Does am cliw ynglyn â'r cynnwys na gys. A mae'r teitl mor fach, ti'n gorau craffu go iawn i weld be diwn? Wel, dyna, achos a hefyd yn naturiol gan bod ti y cyfnod yn adolyg llwythiau lyfrau yn cael ei cyhoeddi a bob dim. Ti'n gwybod, o'n i ddim yn teimlo bod hon yn fynenu, neu doedd y clawr yn sicr ddim yn neidio allan ata i fel petai. Ond o ran cynnwys, waw, nes i wir fwynhau hon. A dwi'n gwybod oedd hi wedi chyflwyno hi ar gyfer Steddfod Bordeion oedd hi da. Yn 2023, ie. A chdi, Gwanas? Sori. Throw Tinder off, Gwanas. Swipe. O'n i wedi gyrru neges i Mered Lewis yn gofyn, di'n iawn, mi ddenwi di ar colli'r plot heno.
The girl says yes. Na fo, diolch yn iawn. Da iawn. Iawn. Ond gai awgrymu bod rhywun wir, os oes gennyn nhw rhyw daleba dolyg neu be bynnag, yna cerwch chi brynu honna. Mae honna yn, yndi, mae'n un o'n hoff lyfrau yn ystod y misoedd diwethaf, swn i ddweud. Gai fynd nôl at Manon fan'na, de. Manon yn dweud bod hi wrth i bodd fo'r clawr. Ie. Pam bod clawr fel yn apelio ta chdi, Manon? Achos mae lot o gloria yn hynod lliwgar, Ie. neu dwi wir ddim yn licio ffotograffa ar gloriau llyfrau. Dwi ddim yn licio gweld gwynebau cymeriadau, achos dwi eisiau gallu dychmygu nhw fy hun. A dwi jyst yn meddwl bod mae'n tynnu sylw at ei hun, achos bod yna gymaint o gystadleuaeth yn y lliwiau llachar mawr yma. Mae'n edrach yn... Dwi'n meddwl, mae'n reit... urddasol. Ydy'r gair sy'n O, yndi. defnyddio. Mae'n urddasol. Fi'n credu bod yn clawr dewr iawn hefyd, ydy. Mae jyst fel swyn rhoi lot fan hyn, jyst mae'r cyfrol mynd i wneud y siarad i fi. Ie, cos gen ti ddim cliw nag oes. Na. Os ti'n thriller neu chiclets neu... Ond os ydy rhywun yn meddyliwch yn mentro i siop lyfrau ac yn gweld stor y lyfrau, fysa on yn neidio. Bysa, achos bod yr lleill... Fatha, so Sian yn dweud o'n, a chdi'n dweud bod chdi'n gwybod os oes o'n thriller neu chiclets, ond swn i'n dweud bod chdi wir yn gwybod bod o ddim y pethau yna. Achos... Taw ti ddewr. Ia, hynny. Ie. Ond oes na gloria sy'n fwy llenyddol neu gilydd? Wel, mae hwnna'n sicr, mae hwnna'n dweud llenyddiaeth Ydy, Yndi. yn mynd i ddeud, i fi, ti'n gwybod, mae hwnna yn deud stwff llenyddol, sylweddol, swmpus. A dwi'n yn siŵr a fydda hwnna yn denu pawb. Falla, ti'n gwybod, i rei ohono ni sydd yn trio darllen gyn gymaint o lyfrau a phosib, allai weld yr apel yn bendant. Ond o ran rhywun sydd falla ddim yn darllen rhyw lawar neu'n achlysurol, dwi ddim cweit yn siŵr a fydda fo'n. Ond falla, beth ydy'r gwanas yn eitha difyr hefyd, ydy Manon ti di'r fenga ohona ni. O, bell fo. O ryw beth eraill. Felly, ie, ydy hynna'n dweud, a rhywbeth cynhedlaeth i falla? Ie, achos mae clawr Melanie Owen oedolyn ish hefyd yn eitha plaen ar wahân i'r oedolyn ish ei enw i. Ond bod y ffont yn fwy de. Ie. Ond os wyt ti'n rhoi cloriau plaen yna o fewn, ti'n modd, os ti'n meddwl am siop lyfrau, os mae'r clawr plaen yna yng nghanol pob dim arall sy'n lliwiau llachar ac yn brysur, mae hwnna'n mynd i sefyll allan fwy. Ynddi, yn union. A ti'n disgwyl rhywbeth o'r sgwennu, dwi'n meddwl, ti'n disgwyl yr un canildeb yn y sgwennu. So ni ddim yn... Dwi'n yn gwybod dim byd am y llyfr yna, heblaw beth edodd gwanas tro dwytha, ond o sbio ar y clawr, so ni'n meddwl fod y sgwennu yn reit gynnil. Mae yna lot o gymeriadu reit graff yna fo. Dyna di beth swn i'n disgwyl ohono fo. Felly mae o ti o beth swn i eisiau codi. Wel, os gei ti gyfle. Mae gennau gopi, dwi jyst heb gyrraedd eto. Ond swn i yn licio clywed eich barn chi ar y cynnwys. Achos nes i ddechrau gan i'n meddwl, oce, bag y furid mae hwn yn mynd. A mae o'n ddyfais glyfar iawn hefyd. Sef mae'r awdur fel petai yn beirniadu cystadleuaeth. Ac wedyn mae'r trywydd wedyn yn mynd yn adlewyrchiad o gynnwys natur y cystadleuaeth. Felly... Dwi'n dechrau meddwl o ddifri wan, Dafydd. Wyt ti'n switch o ffwr pan dwi'n siarad? Sori, nes i glywed rhywbeth wan? Rydych chi'n mynd o bersonol bethau. Pam, nes ti ddeu hynna hefyd? Nes ti'n deud hynna, y tro diwetha? Na ddo? Na, o ti'n dadansoddi rhyw hanner cant o lyfrau bob mis dwi. Dyna di'r gwahaniaeth, ynddo? Dwi'n cyfyngu fo i ddau Cymraeg, wan. Ddau Achos ddwsin, chi'n dweud fatha? bod fi'n mynd mlaen rhy hir, ond na fo. Anyway, sori. Nes i dorri dy draws di. Do, na ni. Na i ffonio ti tro nesaf i gweld i'n cysgu am sy'n Ie, a ni'n mynd i ddeud. Reit, cyn i gwanas darfu anna eto.
Y trydydd llyfr ydy un Alan Bennett, Killing Time. Dych chi wedi darllen hwnna? Na. Na. Ysdi, wedi darllen 3? Wel, gret. Dwi'n fan enfawr o Alan Bennett. Mae'r llyfr yma, nes i ddarllen hwn dros Dolig, a just y llyfr perffaith. Mae dwi yn eitha hoff o hiwmor a ysgamder, a mae'r llyfr yma nes i wirioni ar hwn hefyd. Mae'r sylwadau a'r gymdeithas ac ar natur ddyn nhw rhyw, mae o just yn waw. Felly, 3 llyfr dwi wir wedi mwynhau. Ydy'r clawr yna ddim yn eithriadol o ddifyr na chdi? So chi'n dweud? Ie, enw fo yna. I enw fo sy'n siarad fanna. Ie. O ia, A mae gen fo i ffont y hun, does? Fatha, Oes. wel, dwi'n mwyn gwybod dim i ffont o, ond dwi'n meddwl bod o'n defnyddio'r Dydio un honna un bob tro. Oce. A wedyn mae'r stamp yna reith ddifyr yndi. Be, Alan Times New Roman di enw? Alan Georgia. Alan Georgia, ie. Ond hynny yw, ag unwaith eto, tywa cyfrol digon tenad i o ran nifer y tudaleni. Ond, waw, mae'r boi na'n gallu sgwennu. Mae'n obaith iddo. Felly, so ni yn 3 cyfrol dwi wir wedi mwynhau. Felly, na ni. Diolch yn fawr iawn, Dafydd. Mae eisiau chdi ista fan'na wan, Dafydd, de, a gwrando. Dwi'n mynd o'n. Oce? Dwi'n mynd o'n. O, Gwana sy'n nesa. Gwana sy'n nesa. Rai, oce, a jyst yn ei bwyd. Bai nôl mewn 20 munud. Bydd wedi ar yr ail gyfrol erbyn hynny, byddi Gwanas. Dwi'n mynd cael hegi'r y podlediad ma'n o'ch do? Na, gwyt. Wyt ni thaled dynnu fo yna. Mi na i arwydd i ti, Dafydd. Na chdi. Na ni. Munud i fynd, gret. Ia. Oce. Ei, da chi eisiau gwybod beth dwi wedi darllen? Reit. Reit am anon, beth ti wedi bod yn allan? Mawr. Sut o'n Gwanas? Nes i wirioni fe hon, alla bod chi wedi gweld yr coasters y bellyn steddfod, dwi'n gwybod, ond fi a fo gen Gwenno Gwilym. Oes na rwy'n arall di darllen ni? Na, di di ffrynu. O, dwi isio. Ie, di di ffrynu. Nes i fwynhau. Mae mor wreiddiol, mae mor wahanol, a mae yna 2 brif beth amdani, sef yn gyntaf yr iaith, achos mae gen ti 2 gymeriad, un yn sgwennu neu siarad yn Gymraeg a'r llall yn Saesneg. A dych chi'n meddwl i ddechrau, talpio mawr o Saesneg fel yna. Ond wir chdi, sydd bin, mae cydio yn chdi, cos mae'n rhywbeth o neidio neu lithro un iaith i'r llall. Fel mae cymaint ohono ni'n neud bob dydd yn naturiol, de. Just yn dydyn. A'r peth arall amdani di'r ffresni. Mae'n iawn chdi, mae'n meddwl. Be? Mae'n iawn chdi. Ar ysgol? Dwi'n gwylio'r beth. Ysgol feithrin, de. Ysgol feithrin. Swn i dweud bod hon yn nofel berffaith ar gyfer bobl sy'n ni ugeiniau hwyr 30au. Ti di pasio hwnna, do, mae'n? Dos, di. O, mae'n iawn i ni rhai hun y fyd, oce? Ond ar gyfer... O, beid a drwpio fi efo chi fel yma. Mae just... Ar ôl darllen ni, dwi'n gweld bobl yr oed yna, a dwi'n gwybod bod nhw'n mynd darllen llyfrau Cymraeg, a dwi just am arw stwffio hwn o'n i gwneud nhw'n dweud, darllenna hwn, neu di fwynhau hwn. Am be mae o? Reit, 2 gymeriad. Fi di enw hi, Rob di enw o, a maen nhw'n neidio nôl gymlaen mewn amser fyd, a 2 gariad, maen nhw'n prodi, ac yn fuan iawn ti'n sylweddoli, o brodas di chwalu, ond mae gen nhw 2 o blant. Felly mae o am fagu plant, mae o am dor priodas, mae am gyffuriau, mae o am yr euogrwydd a'r wefr o gael perthynas efo rhywun arall a chdi tan briod. Ac yn mynd mwy. A pethau Cymraeg a Cymreigdod a Saesneg a... Mae gen i gymaint o bethau yn y nofel yma. A diolch yn fawr wedi cael ei... Does am gormod yn yma, mae wedi gwneud y mor ysgafn, iesgob mae'n glyfar. A mae'r cwbl mor onest a ffres a newydd. A wedyn mae gen ti Feida, sef fi, mae'n fam artistig fler sydd wedi colli ffordd mewn bywyd. A wedyn mae gen ti gŵr i Rob sy'n Sais dyslexic o deulu fo llwyth o bres.
A mae ddod i gwneud pethau dwl yn ei gwrw neu yn ei gyffuriau. A o'n i wrth modd o pethau fel y ffaith di hi'n cadw dim byd ar ei hôl a di byth yn gwagio pocedig i roi dillad i olchi. A mae hynny'n yrru fo'n benwan. Di hynna'n canu cloch efo rhain ni? Ydych chi'n sbio drwy pocedig yn rhoi nhw'n olchi? Mae Aled yn nodio, o'n i'n gwybod sa ti'n neud. Mae non ti ddim na gwy. Ond dwi'n rhaid, diolch yn rhywbeth sydd wedi codi, mae'n rhaid fi. Chdi? O. Dwi'n gwneud, a wedyn maen nhw jyst yn aros ar dop y peiriant golchi. Ie, mae'n fflost flan y peiriant. Di Dafydd jyst yma'n golchi dillad eich. O'n mynd i ddweud leini o'n hwnna. Pai ti a dwi'n hwnna gyda i. Ond mae'n olygfeydd wirioneddol ddoniol, chos mae gen ti fam mo sy'n jyst yn fam fusneslyd, sy'n mynnu alw fo'n daddy o flaen y plant, yn hytrach a dad sy'n gyrru hi'n benwan. So mae gen ti'r tensiwn yma, de. A mae yna ddarn, os neu fi chwerthin, mae gen ti foi o'r enw, mae ti sgwennu'n S-E. O'n i mi fel Cymraes, o'n i'n darllen hwnna fatha C. Ond sai dio, achos Simon di enw. So rhywbeth a felly. Sut ydych chi'n darllen S-E? Sais, mae'n siŵr. Ie. Fel Simon. Wrth bod yn honna bod o'n dibynnu lle sa ti'n gwarfod o. Ysdi pwy sy'n siarad ar y pryd. Ond ar y papur, o'n i just, oh god, I'm so Welsh yn alw fo'n C. Beth bynnag. Mae o'n fwy arall, dwi'n eisiau rhoi gormod i ffwrdd. Ond mae darllen hon ydi bod yn brofiad mor ddifyr, a dwi wedi perswadio grŵp darllen i ddarllen o tro nesa. A dwi'n croesi, dwi'n siŵr bod nhw'n mynd i fwynhau hi. Ond ella fy'n ambell un ddim yn siŵr am yr iaith. Faint y Saesneg sy'n yna? O, mae'n dipyn. Ond Mae Chymraeg... Bob yn ail benod. Di ddim bob yn ail benod. Bob yn ail benod. Wyna fai. Ond hefyd mae Cymraeg feda, Cymraeg bob dydd Llan Rwst. Neu Dyffryn Conwy fan awrla. Felly mae yna dipyn o... Be fysa rhai bobl yn alw'n bratiaeth. Ond iaith naturiol bob dydd, dio. Ond go. A dwi'n meddwl bod y marchnata di bo'n glyfar, achos nofel gynta Gwenod i hwn, efo'r busnes coasters mae'r QR codes i gael y benod gynta, ac yna glipio o actorion yn actio just clips byr. Clyfar ofnadwy, a waw. A mae hi'n siarad yn ochr Canarfon Bangor cyn bo hir, a dwi'n methu mynd. Os yw'n eitha modd yn gwrando ni siarad am greu'r nofel, da, achos dwi wedi cynhyrfu fo'n. Mae hon yn... Mae'r busnes yma o roi clipiau a tywod, yn amlwg yn trio, swn i'n dweud, apelio at y genedlaeth iau. O, bendant. A bobl sydd ddim yn darllen llawer yn Gymraeg. Ie, byddai fi'n gweud hwnna fwy na genedlaeth iau. So cenedlaeth digidol mewn ffordd. Sy'n jyst yn sgrwlio ar ffôns nhw. Yn hytrach na, ti'n bod, targedu oedran arbennig. Wel, man, mi wirionus i'n bot. A mae'r cymeriadau'n aros efo chdi. Ac o'n i wrth y modd efo Rob. O'n i mewn cariad efo Rob. Nes i ddau hyn, y rhaglen Ffion Davies. Dwi'n o blaen. Och. Hyfryd. A fel sy'n sgwennu Saesneg. Felly, ia. Dwi'n rhoi 10 allan o 10 i honna. Felly, ti'n mynd i sôn am hwnna wrthos nesaf, wan, wyt, Dafydd? Yndw, na i ddim cymryd unrhyw fath o sylw o'r hyn sydd wedi dweud. A wedyn y gyfrol arall, hollol wahanol, y cyfrol y farddoniaeth. Ti'n di sôn am hon, oedd o Sian? Rhio? Na, ei distawrwydd hi? Dwi di ffrynu hi, dwi di darllen cwpl o gerddi. Felly, ti di gorff darllen i gyd? Do. Mae gennau fy ffefrynnau. A pan nes i ddarllen yn hy fy nhad, neu tu fy nhad, o'n i beich y crio. Ti'n bod weithiau ti'n darllen rhywbeth a ti'n just cael panad a bit o tos na beth, a ti'n darllen rhywbeth, a mae just yn dywaldio di fatha gordd.
Cos, ella bod o'n help o fi nabod i theulu hi. A dwi'n nabod i thad hi, a dwi'n gwybod lle mae'r tŷ. Cos mae tŷ fan had amdani hi ar ôl i'm ham i farw ar yr... Mae Leri Davies di'r bardd. O gan o traws sy'n byw yn Bethesda o leia 20 mlynedd. A mae chwaer i Dewi Prysor. Ond mae gen i brawd a chwaer arall hefyd. Dwi'n iawn, yndw. A mi nath i'm ham nhw farw o motor neuron disease do. Felly mae yna dipyn am alar yna fo. Ond argol, ma'n bwerus de. Cos mae'n sôn amdani hi yn y gerdd yma, mynd nôl i'r tŷ i weld i thad. A mae'n llenwi'r gwacder efo sgrwbio sglinio ogla braso, felly. A mae'n ei panad a mae merch fach i mynd drwodd i parlwr at taid lle mae o'n gwrando ar John Wayne a ffilms Apache a felly. Yn union fel mae'n had i wneud. A minnau'n ddelw uwch y llestri i un ar ddreining bod ei bywyd hi. Hynny yw, mae wrth y senc lle oedd i'm ham i. A ni just chwalais de. Wedyn mynd ein arall am ei meherchu, watcha ei meherchu'n dawnsio. Dwi'n gwneud y cerddi yma fesul un efo'n nosbarth dysgwyr i. A mae'n help achos maen nhw yn mynd allan a prynu'r cofrola os da nhw licio nhw de. Ta ti'n mynd i apelio at bawb, ond mae yna gwpl wedi prynu'r gyfrol. You owe me, my lady. A mae'r darlun o'm ham i fydd silk cut a polo mint a foundation natural beige a'n atgoffa fi o'm ham i am byth de. Felly, os da chi ffansi chydig gyfarddoniaeth de, mae honna glincar. A dwi wedi darllen llyfrau eraill Cymraeg, ond da chi'n cwyno bod fi'n sôn am ormod, felly neu gadw nhw at tro nesa. Na, tyd bwan. O, un der di hon, anyway. Hannah gan Rhian Cadwaladr. Nofel i ddysgwyr ydi fod, ond lefel uwch. Lle mae gen ti eirfa ar y gwylod. A mae'n addas ar gyfer Cymru iaith gynta. A dwi'n dweud mam, ydych chi ddech bodd fo hon. Unwaith eto ar gyfer bobl sy'n wedi arfer darllen neu ddim yn hyderus yn ei Cymraeg. Ac os gennych chi ddiddordeb yn myd chwarelwyr llechi o'n oes Lloyd George a'r suffragettes, de, a hyd os gennych chi ddim diddordeb newch chi licio. Mae'n 93 tudalen, a mae bob dim yn llifo, y stori, y ddeialog, ac o'na ddiweddglo, oedd wneud fi ddi, ys i fwynhau hwnna. Ydw i'n iawn i feddwl, achos mae Rhian Cadwaladr hefyd yn actores, yn dydi? A mae hi wedi bod yn actio, yn perfformio yn un o'r bythynod sydd yn chwarel llechi yn Llanber ers blynyddoedd. A dwi'n meddwl mae Hannah ydi hitha, ie? Felly ai sgwennu hanes y cymeriad? Dwi'n meddwl bod ti'n iawn. Dwi'n siŵr na dyna ddeud o fi. Ydy, cos mae'n nabod Hannah na wan di. Ar hynny hynna. Ond na, nes i fwynhau. Dwi'n meddwl bod Hannah newydd ymddeol dydy. Ond di. Di fy mynd i actio Hannah to, os mae Hannah ddi henwi. O, di bron y siŵr na Hannah fi. Ia. Felly, dyna hwnna. Please gael sôn am rhyw Saesneg. Mae fod yn fyr. Oedd Simon Chandler ar gymell James gan Percival Everett i ni fel podlediad. Felly dwi'n gwrando beth ti'n dweud, Simon, os ti'n lleill ddim, ar Twitter oedd o. A nes i ddarllen James gan Percival Everett a, nes i fwynhau. A James ydy'r Jim oedd yn llyfrau Huckleberry Finn. Felly mae'n help hwyrach i chi googlo Huckleberry Finn i atgoffa chyn o be oedd y stori honno. Ond sy'n rhaid. Ond ys i wirionedd o fwynhau. A wedyn nes i allan llyfr arall gan efo The Trees. Ac o hwnna'n hanisgwyl. Hiwmor tywyll iawn. Amhiliaeth. Marmait o lyfr ar ôl sbio ar y adolygiadau ar Amazon y felly, ond nes i fwynhau o. Da iawn. A wedyn Manon, dy ffrind di, Elif Shafak, o'n i'm di clywed amdani nes ti sôn. Nes i ti gael swper neu cinio neu beth bynnag oedd o fi. Nes i ddarllen un o'i llyfrau hi am bod ti di deud i henwi. The Island of Missing Trees. Oh, man. Amazing, isn't it?
nes i wirioni mhen yn bot. Gymaint o beth be di hon ydi hanes dau gariad o Cyprus neu Cyprus, un o dras Groegaidd a llall o dras Twrcaidd. Ac am yr rhyfel rhwng, mae'n digwydd yn ystod yr rhyfel a mae'n goeden ffigis yn efo a sydd beth di gorod dianc o'ch cartra a'ch mamlad, felly mae gennych chi'r busnes ffoduriad yma fyd. O'n i di mwynhau gymaint, eisiau syth i boro bocs, a dwi bron a gorffen un arall gen ni. 10 minutes, 38 seconds in this strange world. Ti wedi allan hwnna? Na. Dwi'n hooked. Felly, wir i chdi, diolch Manon, Elif Shafak, dyn o'n hoff abduron i wan. Yes. Yeah. Dyla ni yna, so ti'n gwrando ar Manon, ti ddim yn gwrando arno fi. Ti'n siôn am Percival Everett a The Trees. O iawn! Pwy sydd ddim yn gwrando nawr? A ti'n cofio'r gyfrol A Terrible Kindness? Dim bo fi'n cofio yna. Dyna ddysgu gwers i mi, de. Sy'n bosib neu rhyw ddeiagram da hyn, dysa. Ond a ni gofio oedran gwahanol sef beth. I weld, wrth gwrs, ie. Dwi'n Sian ti'n iawn, fysa llun wrth o'r Reservoir Dogs yn dal gynna at bennau gilydd. O'n i jyst yma rhyw ben diagram ond gynna sy'n ti siarad. O'n mynd i dweud, na ddim sôn am ryw lun gweitlu. Cofio na thi sôn am ryw... Beth bynnag. Sori, Aled. Na, iawn. Felly dyna pam na Simon sôn am James ar Twitter. A mae Percival Everett yn awdur heriol iawn, di, ti'n mwyd? Nes ti fwynhau Trees ta, neu o ti'n un ar hyn? Do, nes i really mwynhau The Trees. Ond mae jyst yn... Ie, mae'n odd, ond mae'n gret. Ni di licio fo, Dafydd, mae'n odd. Sut dwi fod i ddehongli hynny? Just derbyn hynna a symud ymlaen, eisiau? Reis, oce. Di, symud ymlaen yn golygu ti di mynd trwy'r lyfrau gyd? Di gorffen, do. Di gorffen? O, Simon, di 10 munud o le. Am bad, agad? Chdi sy'n boswnia na ni, de? Ie. Ti bydd allan Aled? Yn Gymraeg, dwi wedi darllen Yr Ergyd olaf gan Llwyd Owen. Chi darllen hwn? Na, nes i'n rili joio hwn. Mae'n Abertawe, wedi seidio yn Abertawe. A hwn yw'r un cyntaf gan Llwyd fi wedi darllen sydd ddim yn rhan o'r gyfres yn y dref ffug nath ei creu, ti'n mwyd? Hwn yn hyn, 2007, ie? Trydydd nofel Llwyd Owen. Mae'n dywyll, mae'n dda iawn. Nes i wir mwynhau hwn, yn credu. Falle'n fwy na'r ti'n modd, y gyfres arall wedi creu fi credu. Mae hwn jyst yn llyfr ar ben ei hun a nes i gweld sut wedi datblygu fel awdur oddi ar hwn hefyd. So na arall wedi darllen e? Do, yn ystalwm da. Dwi'n meddwl bod fi na ystalwm. Mae'n hen iawn, fi jyst i... So, nes i wir mwynhau hwnna. A wedyn, yr ail lyfr, a mae rai fi diolch i Manon, achos ni gwrando ar Manon. Yes! Yw The Glutton gan A.K. Blakemore. A mae rai fi jyst gweud diolch. Achos mae jyst yn ffiaidd ydi. Ond mae rhaid i jyst cario ymlaen darllen, a mae rhaid... Mae cael ei sgwennu mewn ffordd mor hyfryd, ond mae rhaid pethau mor tywyll mewn hefyd. Mae'n wych o beth, ti'n modd? Mae'n dda iawn, a mae jyst yn troi ar y degau lle ti ddim yn disgwyl. Ti fel, man bach, all hwn mynd yn waith, a mae jyst mynd yn waith. A mae'n gret. Ydy, so nes i mwynhau hwnna'n yn fawr iawn, a bydd fi'n awgrymu hwnna i unrhyw un. Mae'n rhyfedd ynddi, achos mae just y peth na o fod mor fatha sensual efo bwyd, wbeth da ni gyd yn gallu uniaethu efo fo.
Ond mae o jyst yn mynd efo i le mor effernol o dywyll. So, ar un lefel ti'n uniaethu ac ar lefel arall ti'n ffeiddio. Dwi'n meddwl bod hynna'n nadwy ffordd mae'n ei. A ti'n lli dychmygu achos y cyfnod hefyd. Ti jyst ddim yn gwybod ar rai degau ti'n meddwl, ydy hwn yn stori wir, wedi seilio ar rhywbeth gwir, neu ydy wedi cael ei roi, dim ond neud lan, a ti fel, gall darn o fe fod yn wir, fel rhyw fath o hen freak show oedd yn mynd o gwmpas, neu rhywun yn circus, neu a wedyn ti jyst fel man bach, mwyn yn anhygoel. Ond nid oedd o wedi seilio ar rwy'n go iawn? Dwi'n meddwl bod o fyd. Mae wedi di. Yndi. Okay. As o'n i just, Wel, amlwg wedi datblygu ar hwnna hefyd. Ond, mae just fel, man bach. Na mi dda iawn. Dda iawn. A wedyn y trydydd un fi wedi mwynhau yw The Hotel Avocado. Dwi'n darllen hwn eto, Bob Mortimer. Dim eto, ne. Chi wedi darllen yr un cyntaf Satsuma Project? Hwnnw dwi wedi darllen. So mae hwn yn dilyniant i Satsuma Project. A mi wych. Mae jyst yn bonkers. Mae'r hiwmor mewn e. Chi jyst yn chwerthin. Mae jyst gallu gweud... Mae jyst fel darllen penod hir o Would I Lie to You? Dyna fel y mama. Mae jyst yn gwneud straeon lan. Ti'n meddwl, mae hwn yn wallgo. Ydy'r cystal ar gyntaf? Odi. Bendant. Nes i fwynhau hwn yn fwy, dwi'n meddwl. Gai jyst dweud, mae yna hogan yn byw ar y ffordd, o'n i'n mynd am dro rhywbryd ac o hi'n mynd am dro. A mae'n dweud, gai jyst dweud, ti di darllen llyfr Bob Mortimer? Do, mae'n dda, yndi. Mae llwyth o rwtsh, mae'n oedd hi di gwylltio bod o mor... Felly oedd hi'n licio fo. Na, mae'n wallgo, di. Mae'n jyst yn wallgo. Ond nes i wir mwynhau hwnna. Oedd e jyst yn, briliant. Nes i darllen hwnna. Nes i cael e diwrnod dolyg. Rwy'n credu o'n i wedi gorffen hi. Falle ar ddiwrnod dolyg hefyd. O'n i just, o'n i ddim yn cymdeithasol iawn. Sut bod y deulu dim fel iawn. Nes i ddarllen, ti'n meddwl, ti jyst yn dechrau rhywbeth, a wedyn ti jyst fel, man bach, ma hwnna'n gred, ti jyst yn troi, a wedyn ti jyst yn sylweddoli bod, wel, mae pawb arall yn gwylio teledu, so ti'n darllen hwnna'n lle. A wedyn fi yng nghanol darllen y storiwr gan John Gower. Ac yn mwynhau hwnna. A mae hwnna yn... Eto, fi'n cofio ti'n sôn am hwn Bethan am tyfodiaeth a pethau, a mae jyst... Ti'n meddwl, fi jyst yn clywed llais John Gower, fi'n clywed i tyfodiaeth a fi jyst yn ardal lle fi'n dod hefyd, a mi jyst yn naturiol darllen yr iaith yna, mae'n gret. Gret. A fi'n gwybod bod y stori yn mynd i troi rhywsut o lle i fi nawr. Ond fi wedi rili mwynhau lle fi wedi cyrraedd mor belled fi dros hanner ffordd. Wel, da iawn, de. Nath ennill llyfr y flwyddyn, do? Do. Gyfnod yn ôl nawr. Yndi. Ti'n mynd drwy gyfnod o ddarllen hen lyfrau felly? Ie, o'n i'n mynd i ddweud. Dwi ddim yn siŵr pam. Os does dim esboniad a lle, sy'n mwyn lle fi wedi cael nhw. Fi wedi pigo nhw lan o'r rhywle. Wedi dwy'n nhw ti? Na, just Cewn lori. Dyna pam ti'n stacio dy lyfr a fel a dyda fi. Pobl yn cyd dwy'n nhw'n hawdd. Fi ddim yn siŵr lle fi wedi cael nhw. Fi wedi prynu nhw rhywle, ond nhw ar silff lyfrau, a fi wedi just mynd, mae'n hynny'n swnio'n wahanol. Achos ti'n mwyn, na beth sy'n neis o fe, achos bod fi'n hwyr i ddod i ddarllen nofelau Cymraeg, dy fi'r pleser o fy nôl a mwynhau, ti'n meddwl fel Martha Jacashenko nes i darllen llynedd, ti'n meddwl o Bwthyn. Fi wedi mwynhau y llyfrau yna, bod chi wedi darllen oes nôl. Na ti gwestiwn, reit, i helpu Aled, dwan, ddarganfod yr heiath ar goll, fel petai. Da chi'n gallu meddwl am lyfr go hen, da ni'n argymell iddo fo? Stwff Robin Llywelyn. E ddechrau fo hynna. Ie. Seren Wen ag ati. Pyn dyna ti, Dafydd?
Faint yna chi sydd yn cofio'r awdur Marshall Williams? O, cofio'r enw. Cofio'r Cofio? enw. Oedd o'n sgwennu pethau gwallgo, bonkers, ond oedd yn wirioneddol wych. O'n i wrth y modd efo i waith o. Ond hynny yw yn gwbl, os wyt ti'n licio, fel ydych chi'n sôn am llyfrau Bob Mortimer yn mynd i bob cyfeiriad a bod na, dydy naturiolaeth ddim yn rhan o eirfa yr awdur yna. Mae rai wedi dweud, oedd llyfrau Marshall Williams o'n i wrth y modd efo. A ma' ano'n dal i feddwl. Irma Chilton sy'n dod i'r pen. O, ie. Dwi'n gwybod bod fi wedi mynd on amdano hi. Lot fawr iawn. Ond i fi, mae hi'n... Mae wedi bod yn bont allweddol yn y cyfnod lle sy'n ni wedi gallu stopio darllen llyfrau Cymraeg. A teimlo fatha bod na ddim llyfrau Cymraeg i fi. A hefyd, o ddawns i ddawns. Dwi'n meddwl dylse pawb darllen hwnna. Dwi'n mynd i ddewis un peth di prodi, peth arall di byw. Ie. David Hughes. David Hughes, ie. Achos o'n i'm yn cyn ar dyddiadur dyn dŵad. Ond ormod o testosteron yn hwnnw i fi. O'n i jyst yma dallt. O'n i'r ifanc. Ond un peth di prodi, peth arall di byw. Wel, fes i chwerthin mewn ade. Cyw Hael, fed, mae hwnna dda, di. Ie, Cyw Hael. Ie. Twm Miall. Cyw Hael. Cyw Hael. A Cyw Dol. Ie. Ie. Maen nhw'n perthyn wrth y dydyn llyfrau yna. Yndi. Ie, heina. Okay. Iawn. Dim Ond dwi'n meddwl bod nhw'n... Maen nhw'n perthyn i'w cyfnod hefyd yr un. Ynddi. O, dwi wedi darllen Cyw Hael eto'n ddiweddar. Ac o'n i'n synnu, ti'n yndi mae o'n perthyn i'w gyfnod, ond diolch yn teimlo'n hen ffasiwn chwaith, ti'n meddwl, sa ma'n dod allan rwan, dwi'n meddwl sy'n dal gyffro amdano fo. Mae di sgwennu'n wych, de. Ti'n meddwl be gyda yr ergyd olaf, bod yn 2007, ond i ddim yn teimlo bod wedi dyddio. Ti'n meddwl, fi'n gwybod mae technoleg a pob dim wedi symud ymlaen y bethau, ond oedd e ddim yn teimlo bod hwnna wedi dyddio, oedd yn stori mor dda. Sa rwy'n fatha fi, Mel, 2007 ddim o'r bell yn ôl. A dyw e ddim, Nes i feddwl o, a nes i beidio ddeud o. Ti'n meddwl 17 mlynedd o fewn, ti'n meddwl ffonau symudol o stwff, ti'n meddwl mae ffonau clyfar a pob dim na ar y set. Mae ymhlant i yn sôn am cael dillad vintage o'r 2000s. Waw. Haros mynd i gael cwpwr yn y manon. Dyna beth sgynna i. Ie, da. Difyr ydy. Be ti'n bod allan manon? Wel, dwi yn gwrando arna chi. Yn enwedig Dafydd. Felly diolch yn fawr, Dafydd. Ti'n gael. Os da di dweud, Manon yn hennog gan gall. Nes i ddarllen Salem a fi gen yn dyfenlun. A nes i ddarllen o a meddwl, dwi ddim yn siŵr am hyn, achos dwi'n wir mor gyfarwydd yna efo music and dyfenlun. Dwi yn y ffordd mae o'n mega star, dydy. Ond o'n i'n fwy cyfarwydd ond efo fel cyfarwyddwr fatha un o Sala Leuad anhygoel ffilm. A nes i just, o'n i'n meddwl bod o'n mor dda. Nes i wirioni. Dach chi'n beth, dwi wir yn licio hunangofiannau da, a dwi wir yn casau rai rybys. Sa mae safion, pan ma'n dod i hunangofiannau, efo hwn, mae o'n sgwennu am ei blentyndod mewn ffordd sydd mor dyner a gonest. Mae'n sgwennu am bethau sy'n anodd, ond mae'n rhoi fatha manylion bach mor ddifyr. Just amball un. Tod i orffan pennod, neu i gloi rhyw stori, neith o rhoi rhyw fanylun bach, sa chdi ddim di meddwl roed i fewn, a rhywsyd mae'n dod o'r holl beth yn fyw. A dwi wrth y modd efo'r ffordd, mae'n sgwennu am
Dwi'n tueddu efo hynna'n gofianna, dwi'n colli diddordeb ar ôl y plentyndod, achos dyna di'r beth gyda fi diddordeb yn efo fwyad mo. Ond efo hwn, dwi di... Pan o'n i'n darllen amdano fo yn tyfu fyny ac yn mynd i fyd gwaith a dechrau gwneud music a fydda, oedd o'n gallu... Oedd o'n gallu gweld y ffyrdd oedd ei blentyndod o'n effeithio ar pwy oedd o fel, pwy ydi o fel oedolyn, a'r llwybra oedd o'n cymryd. Ac o'n i'n meddwl bod hynna mor neis, a chdi byth yn colli yr hogyn bach yna fo. A dwi just yn meddwl bod o'n mae'r arddull just mae'n hyfryd iawn. Mae'n gymaint o gynhesrwydd na oes. Oes, ti'n wir yn licio fo Yeah. erbyn y diwedd. A nes i ddechrau gwrando ar yr albums wedyn, dim just Salem, ond hiraeth yn ein gwrando. A wedyn just gwirioni a meddwl, pam bod fi'n mynd i gwrando ar ein o blaen? Beth sy'n mater efo fi? Ifanc. Ond wir i chi darllenwch hwn, achos mae'n mynd i aros efo fi, a dwi wir yn gobeithio wneud Enda Femlyn sgwennu nofel, achos dwi'n meddwl bod ei arddull o fel awdur yn... mae just hyfryd. Dwi hefyd wedi darllen llyfr arall sydd ddim allan eto. Dych chi'n weithio, dych chi'n cael gweisg yn gysylltu efo chi yn gofyn i chi ddarllen cyfrol i roi dyfyniad i'r clawr, math o beth. Felly mae Atebol yn coeddi llyfr ar ddiwrnod rhyngwladol y merched sydd yn mis Mawrth, dwi'n meddwl. Enw'r llyfr ydi Fel yr Wyt. Profiad 20 o ferched o fyw mewn corff mwy. Wan, dwi wedi sgwennu am hyn o blaen, a dwi sgwennu nofel amdano fo mwy neu lai yn blasu am berthynas merched efo'i cyrff, efo tewdra, efo bwyd. A felly dwi'n gwybod bod o'n un o'r pynciau mae gennym fi ddiddordeb yn fo, a mae o yn wbath dwi'n teimlo sy'n effeithio arno fi. Ond nes i grio mwy na dwi rioed di grio yn darllen llyfr yn grio hon. Yn darllen ar un yma. Mae o'n deud gymaint am gymdeithas, y ffordd mae'r merchaid ma, i gyd o'n nhw yn anhygoel yn ei ffyrdd eu hunain, efo cymlethdodau, efo perthynas, efo bwyd, neu efo'i cyrff. Neu bod y ffaith bod nhw efo perthynas dda efo'i cyrff mwy, bod hynna yn beth anarferol neu wbath i wedmygu. Mae'n rhyfadd bod ni'n meddwl fel la. A dyna oedd o i fi, o'n i'n meddwl, gosh, mae'r sgwennu mor onest, ond mae o'n adlewyrchu rhywbeth hyll a misogynistic iawn am yn cymdeithas ni. O'n i'n arbennig o hoff o ysgrif Myfanwy Alexander. Oedd yn sgwennu mewn ffordd, efo hiwmor arferol hi, ond tynerwch hefyd, Caryl Parry Jones di sgwennu, Caryl Bryn, Caryl Burke, y Caryls. Ond maen nhw gyd yn ei ffordd eu hunain. Dwi wir yn meddwl dylsa bobl ddarllen hwn ac archwilio yn y nhw eu hunain sut maen nhw'n teimlo amdano fo. Yn enwedig influencers ar Instagram a bobl sy'n yn hyrwyddo bita'n iach a byw yn iach a'r ffordd dwi'n sylwi wan, mae hwnna wastad yn dod yn ôl, mae hwnna wastad rhyw sylw yna am bwysa a colli pwysa. Felly bod o am iechyd ac am fyw yn iach, mae'n aml iawn yn dod yn ôl i a gewch chi golli pwysa, fatha bo hynna ydy'r ddelfryd bob tro. A ia, ella bydd o ddim yn cael yr un effaith ar bawb, ond i fi, sydd, wedi cael, dwi'n gwybod sy'n gwneud problema, ond mae'n wbath yna fi ynglyn ar pwnc yma. Nath o wir gael effaith arno fi. Wel, dwi'n prynu copi. Na'n mynd i ddweud. Mae'n neud chi feddwl hefyd, achos o'n i'n trio, pan o'n i'n darllen o ac yn
darllen am y merched ma oedd yn dathlu i cyrff mwy ac yn mwynhau o. Oedd na ran o'n fi'n meddwl, maen nhw mor ddewr, chwarae teg iddyn nhw. A wedyn o'n i'n meddwl, pam ti'n meddwl ffasiwn beth a hynna? Achos mae hynna'n golygu bod fi'n teimlo fatha bod o'n beth, dach chi'n meddwl, mor stupid. Ond dyna di rhan o gryfder y llyfr, a dyna pam bod o'n bwysig fod o'n bodoli, ydy bod ni wedyn yn sbio ar yn agweddau ni'n hunan tuag at pwysa, siap, gyrff, merched yn benodol. Mae'n briliant. Da iawn zebra. Dwi'n meddwl mae zebras yn coeddi. Maen nhw wedi cyhoeddi rei da. Do, ma nhw. Un arall nes i ddarllen, oedd hwn ar Borrow Box, a dwi wedi bod yn trio darllen mwy o gyfieithiadau. A enw hwn ydy Days at the Morisaki Bookshop gan Satoshi Iakisawa, wedi gyfieithu gen Eric Ozawa. A mae o am ferch ma sydd yn byw yn Tokyo, a mae hi'n mynd i weithio yn siop lyfrau a'i law ei ewythr. A mae wedi gyfieithu o Japaneeg. A nes i ddarllen o'i gyd, a nes i fwynhau o, ond swn i wir yn licio i rhywun arall ddarllen o, jyst so bod fi'n gallu trafod o nhw. Achos weithiau, o'n i'n meddwl, oedd o just yn odd. Dim y stori, ond yr arddull. Just, o'na amball frawddeg, o'na byd yn bod efo fo cweit. Ond oedd o just yn teimlo'n rhyfadd ac yn chwythig. Ac yng ngreddf fi ydi meddwl, mae yna rhywbeth yn y cyfieithiad sydd yn mynd ar goll yn fan hyn. Neu jyst i Japaneirwydd o, achos darllen nes i nofel o Japan yn ddiweddar, ac o'n i'n gweld honno'n odd, a dwi'n cofio beth i henwi yma. Ond bobl oedd eisiau mynd nôl mewn amser, ond y gaffi, ond oedd o'n odd. Allu di fod yn bach mwy penodol? Cyn i'r coffi oeri neu rhywbeth, felly? Ia. Rhywbeth fatha cyn i'r coffi oeri, before the coffee gets cold. Na mo, ia. Ia, mae gen amser i ddifla mynd symud, ia. Odd. Mwynhau, ond odd, felly nes i'n trafferthu sôn amdano. Be ti'n olygu wrth odd? Dwi wedi anghofio beth dwi ddweud. Ond be wyt ti'n olygu wrth odd? Wel, fatha ma nhw'n Mae Japan mor wahanol i ni, dydy? O ran diwylliant. Ia, a tybed ydy'r arddull sgwennu yn wahanol hefyd. Ond mae hynna'n wir am bob iaith hefyd, yn dydy. A fel cyfieithydd, mae just, dwi'n gwybod, mae jyst yn ffordd wahanol yn edo. Wyt ti'n trio fel cyfieithydd, os ti'n mynd i gyfieithu fewn i Saesneg, wyt ti'n trio wneud iddo fel lifo yn fwy naturiol fel mae llyfrau Saesnig eraill, neu ydy'r ffaith bod o ddim yn llifo a'i fel yna, ydy hynna'n rhyw gryfder mewn llyfrau Japanese. Dwi'n yn gwybod bedio, ond o'n i bron a stopio darllen o'n cymaint o weithiau, achos o'n i'n meddwl, o'na frawddegau mor functional. Lla'n i'n meddwl, god, dwi'n meddwl. Oedd o just ddim yn teimlo'n iawn rhywsyd. Diolch lyfr hir? Na. Okay. I di drwyddo fo mewn dim. Mae o ar Borrow Box. Iawn. Ar ôl gorffen ar wres newydd a'i chwilio am hwnna. Nes i hefyd darllen un o llyfrau Daniel Steele, a dwi'n cofio pa un. Ond o'n i just yn meddwl sy'n ni'n sôn am hynna, achos weithiau da ni ddim yn sôn am y ffaith bod ni'n licio darllen llyfrau sydd falle ddim yn dysgu rhyw lawer i ni am ddynoliaeth. Ond pethau ti angen ar ôl nofel Japaneaidd oed. Yn union hynna. Ac oedd o'n mynd ar y nerfa fi'n ofnadwy, oedd o'n just yn misogynistic ac yn ridiculous, ond nes i rili fwynhau. Mwynhau oherwydd bod o just yn rhywbeth ti just yn eistedd yn ôl a ti'n mynd gymryd o ddifri. Ia, mae'n just yn ddarllenadwy iawn, ti'n gwybod beth ti'n gael, so ddim gwaith meddwl o gwbl.
A hefyd, ydych chi'n meddwl pan da ni'n gwneud gweithdai a falle, a da rhywun yn gofyn i chi, wel sut mae'n mynd ati i sgwennu llyfr, a da ni'n deud, show, don't tell, de. O, ie. So neb, ti dweud wrth Daniel Steele, a mae hi'n gwneud yn iawn iddi hi hun. Just yn tell. Mae'n amazing. Ond mae mor addictive hefyd. Mae'n gret. Fi fel na gyda llyfrau Lee Child, y stwff Jack Reacher, mae fel reset, ynddi? Ti'n just fel, ti'n darllen rhywbeth dwys neu rhywbeth heriol, ti'n fel, right, reset, darllen yn yr un, fi'n gwybod lleifi yn y byd, a wedyn cael cael ei Ond mae yna gysur yn hynny, does? Oes. O, bendant. A mae o fatha sy'n cael yn speed darllen i nôl, weithiau. Os dwi wedi bod yn darllen rhywbeth yn ara 10, dwi'n meddwl, God, prin dwi'n gallu darllen. Ond ti wedi darllen rhywbeth anodd, dweud Sian. Dwi'n gwybod. Na, dwi'n wedi darllen i byd anodd mis yma. O, oce. O, dwi wedi gorffan o'n, so be nes ti ddarllen? Ie, sut fan? Be nes i darllen? Ia, o'n i sydyn trwy beth gyda i. Llyfr Cymraeg dwi eisiau sôn amdano fo, di Nelan a Bo Angharad Price. Dwi wedi dechrau darllen o. Ti di... Dwi Oedd 'di hwnna'n o dechrau. neis, doedd? Oedd. Dwi wedi gwirioni yn yma hyd yma, dwi. Ia. Yndi, dwi'n meddwl bod o... Nes i fwynhau Caer Saint, so dwi wedi clywed gymryd o bobl yn dweud, roedd o'n fatha o tyn y gorchydd. A dwi'n meddwl fydd y bobl yna lot apusach efo Nelan a Bo. Mae Nelan a Bo yn 10 oed yn 1799 a hanes i perthynas nhw, a mae ar cyfnod, maen nhw'n byw y methal yn Caernarfon, Sir Gaernarfon. A mae adag pan mae'r diwydiant chwareli'n tyfu, pan mae angydffurfiaeth yn tyfu, mae'r sentars yn dechrau llythrenedd, yn dechrau lle dyna di dy gefndir di, ond mae hwnna'n mor ysgam de. Mae o wir. A mae jyst wedi cael ei sgwennu mor dda, dyri. Fel dwi'n dweud, dwi'n di gorffan. Dwi'n di gorffan rhyw dreu yn y ffordd dwi, ond hyd yma, mae jyst yn llifo mor... Mae llifo, mae mor... Yndi. Mae mor fendigedig, de. Dwi'n meddwl bod ti wedi cymryd Mae hir hwnna iawn. llenyddiaeth ydy. Dangos y clawr i ni, di hwnna ma'n blaen na chdi. O, diolch yn modd efo nhw. Yndi, ma' hwnna ond diolch, mae'n rhoi i fi- llawer o gliwiau ti chwaith, na chdi. Na, cdi. Na. Ond mae'n denu, ddo, dyri, i fi. Na. Wrth y modd. A dau lyfr Saesneg, yr ddau wedi cyhoeddi ddegawda nôl ac wedi cael ei hail gyhoeddi y ddiweddar rwan. Cynta di Let a Sleeping Witch Lie gen Elizabeth Walter. A Dafydd, tawad o! Dwi dalu fe'i borthi fi. Na chdi, Ia, dwi wedi dechrau ddarllen o. matching. Ti wedi dechrau ddarllen o? Do. Dwi'n... O dda. Ia, cerdyn dy Ia. flaen. A wedi gei di ddeud wrsos nesa. Gei di ofyn, os ar rywun wedi darllen Let Us Sleeping Ie, Witch na Lie. chdi. Gyn Elizabeth Walter, a fydda ni gyd yn dweud na, cos mae'n hawdd i gwir dweud hynny. Straeon byrion dyn nhw, ydy cyhoeddi 60a, 70a, a mae hwn, mae ti gyhoeddi sawl cyfrol yn y cyfnod yna, a mae hwn yn gasgliad ydy hel at ei gilydd rwan, di gyhoeddi llynadd. Nes i brynu fe, cos a mae'r rheswm chydig bach wirion, a ni wedi gweld galwad allan am straeon gothig. A dwi'n cofio pwy rwan rhyw wasg, ac o'n i'n meddwl, dwi'n yn gwybod beth di gothig. A wedyn, os ti'n iawn, i ddeitha ti, dwi'n ffindio. A di welas i hwn, Welsh Gothic Stories. A brynu fo, a mae'r rheswm yna, a bo fi licio'r clawr. A nes i wir fwynhau nhw. Nes i roi o'i mam. Ti eisiau trio hain? A nath i ddarllen un, a thi ddeud, na, dwi'n eisiau darllen chwaneg, a dwi'n meddwl na i anghofio honna. Be ma gothic y feddwl, Sian? Di am cweit o straeon sbrydion. Oedd Aled yn ei... Dracula-ish. Ish. Ydyn Dwi nhw'n dal yn tueddu fod... callach, di gwir. Gwaith cartra ar gyfer y podlediad nesaf.
diffiniad o gothig. O goth. Ie. Cos ydyn nhw'n gorau bod yn hanesyddol na chdi? Na, dwi'n yn credu na. Dyna sy'n dod i'r meddwl yn syth da i fi ydi. Ysdi rhyw oes Victorian, dipyn bob ochr i hynna. Pan un oedd yn hoff stori di ta? O. A dwi'n hoples am gofio enwa. Mae'r gyntaf i gwir. Mae The Sin Eater na dydy. Nes i wynau Davy Jones's Tale. Pan o hwnna? Y drydedd. A di hynna, mae just deud tam a bach o'n i, cos dwi'n... O'n i'n cael tynnu the bees y fyd. Hefo'r y tŷ a'r boi yn mynd yna, yr milwyr yn mynd yna. A maen nhw'n gweld delwedd yn y ffenast. A maen nhw'n mynd yn ôl yna ym mhen flwyddyn. Ie. Be dwi'n meddwl bod fi wedi darllen hyn? Yn ochra'r Rhaeadr, ie? Ia, oedd hi wedi byw am gyfnod ar y gorora yn doedd, lle maen nhw... Chdi. Lot o'n nhw wedi gosod unau go iawn ar y gorora neu rhyw lle dychmygol ar y gorora. Pan oedd yr un efo'r tren, oedd y trac tren, neu'r... Mae eisiau gwneud nodiadau manol y lle hanner cofio fel hyn, does? Dwi wedi drysu'r accent. You lost me there. Mae ddysyn ni, honna di'r... Achos mae rai fi gyfod, do'n ni riod wedi clywed am yr awdur. Na, do'n ni heb. Na. A nes i ddarllen... Mae i'r rheswm pan bo Seren wedi hel casgliad at ei gilydd, am bod nhw'n meddwl bod ti rhywun wedi cael ei hanwybyddu a'i bod angen. O'n i'n meddwl bod y cyflwyniad yn ddifur iawn. Yn ôl rhaid i hanes i. Oedd. Cos wedi bod yn gweithio fatha golygydd doedd a... Ie. Oedd, i ddifur. Gyda llaw, ydych chi wedi sylwi maled, wrth gwrs, sydd ei fus ar Google? Di Google o gothic, cwan. Ynddi. A literary style that combines horror and romance. And is often set in remote or desolate locations. Do'n am dy romance yn... O'n i'n mynd i... Wel, mi oedd na... Amball un o'na gyfeiriad at, oedd. Oedd. Ond oedd o ddim yn nodweddiadol amlwg ym mhob un ag oedd. Na. Ond ia, mae remote or desolate locations ydy di. Cos oedd yr un eira dda fyd oedd. Mae'r gyfrol yna yn bendant werth i darllen. Yndi. Be di henw i to? Let a Sleeping Witch Lie. Elizabeth Walter. Wedi golygu gen Nick Freeman. A llyfr Saesneg arall, hwn eto wedi cyhoeddi yn yr 80au, dwi'n meddwl, a di ail gyhoeddi cwpl o flynyddoedd yn ôl. Cry of the Kalahari gyn mae'r Cordelia Owens. Ac ia, gwanes, y Delia Owens with a Crawdad Sing. Ond mae o'n hollol wahanol, cos mae stori wir hanes hi a'i gŵr yn wedi gwneud ymchwil wyddonol i ymddygiad anifeiliad yn y Kalahari. A mae jyst yn... Be oedden nhw ddioddau mwyn wneud yr ymchwil yma. Eto, ti'n dynol i gyfnod cyn mobile phones na dim byd, maen nhw go iawn yn meddwl. A da ni'n mynd i fod efo digon o ddŵr i bara tan diwar yr wsos. Os nawr ni... A mae erbyn y diwadd, mae o'n reit... Ti'n sylweddoli bod pethau newid yna hefyd. Nes i fynd i googlo beth sy'n digwydd yn y Kalahari rwan. A a'i perthynas nhw fan anifeiliad unigol, maen nhw jyst yn treiddio i mewn i'r holl le nes bod llewod yn bron iawn cysgu tu allan i'r babell, a maen nhw, mae o cool am peth. Mae o oedd hi'n antur rhyfeddol gynnyn nhw de. Felly mae hwn yn enghraifft o lyfr arbennig o dda,
Tho neb llawer gymryd sylw yn efo, nes iddi hi gael bestseller efo Dwi'n Crawdads. gwybod, sti. A gael gyhoeddi wedyn. Dwi'n gwybod pa mor boblogaidd oedd o ar y pryd, de. Ond ysdi, maen nhw wedi rhoi ar y blaen efo yna co-written by the author of Where the Crawdads Sing. Mae hi sgwennu rei penodau, mae Mark Igor i sgwennu penodau eraill. Ond maen nhw just y ddau berson ifanc mor ddewr, mor frwdfrydig am yr ymchwil maen nhw'n neud. Difyr, ia. I ddynas ydi bod yn Affrica'n ddiweddar. Cos nath nhw... O ddifyr iawn, nes i gwglo mwy wedyn, nath nhw i... rhyw wlad arall yn Affrica, sori, mae hynna'n uffernol. A wedyn i cyhyddo o fwrdro rhyw botsiar. O, mae stori wir nhw'n anhygoel, de. Dwi'n siŵr bod fi wedi darllen yna amdani hi wedyn. Pan nath nhw'n gwneud ffilm Crawdads, do. A wedyn nath o ddod allan hynna i gyd. Ie. Zimbabwe, dwi'n ama isio nhw oherwydd bod yr potsiar ma wedi cael ei ladd. Wel, mae yna lyfrau difyr yn cael ei henwi tro yma. Oes, mae yna des. Does, difyr Dwi wedi da. cynhyrfu gyd. Ti'n dod mae ddarllen. No. Gyda llawt, cyn dolyg de, welis i Heledd Williams ochr Gaernarfon, a oedd hi just eisiau deud gymaint oedd hi yn mwynhau y bodlediad, ac oedd hi yn deud bod Manon, Sian ac Aled yn wych. Henogan iawn. Henogan iawn de, ie. Doedd ddim yn cofio... A ddim sôn gair amdano chdi na Bethan? Oedd hi'n deud bod fi yn gwneud pwyntiau da iawn, ond oedd ddim yn cofio dim byd am gwanas. Be ydi henw i to? Na, oedd hi jyst yn dweud bod hi wrth i bod o'r podlediad. Ac felly, os oes gennych chi unrhyw sylwadau neu unrhyw beth awgrymiadau, yna gysylltwch de. Ie, so neb di cysylltu stel o'n gwrs? Na, gwrs. Mae'n anodd gwybod lle wan, dwi'n meddwl bod Twitter. Aled, beth yw'r ffordd orau i bobl gysylltu o'n ni? Wel, ni ar X, ni ar Facebook, a ni ar Instagram, so unrhyw un o'r platfformau yna. Da ti, Aled. Mae'n edrych ar yn holar i dydy. Proffesiynol, di? Dydy. Dwi'n dweud fetha proffesiynoldeb. Da chi eisiau dod ar sioe ben, neu da chi eisiau dal at i siarad? Wel, mae ddigon hir yma'n dymol, di. Dros dawr, mae'n hatws i di llosgi. Oce. Cerat Yn i sôn am y diffyg hyder to nesau yma nhw. Da ni wedi rhoi off ys 5 mis. Oce. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoots a'r trac ydi O Nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch chi ypod.cymru. Iawn i mi sôn am dy be di dy postiad am golli hyder, sgwennu ar Colli'r Plot. Ti'n teipio fe un bys, Gwanas? Yndw. Da, 2. Ia, un bys ti'n teipio. Ia, na chdi.
Be wyt ti'n gallu teipio efo bob bus? Arglwydd callia, nag dw. O'n i'n meddwl. Pwy sy'n Da. gallu? Fi. O dyna pam ti'n sgwennu mor gyflym. Dwi'n sgwennu'n ar y 10, ond dwi'n gallu gwneud efo'n dwy law. Ti? Dau fus dwi. Na ci, ia. Ia. God, mae'n siŵr bod yn ages i sgwennu nofel. Na, dwi'n reit gyflym. Achos idro. Aled, wyt ti'n gallu teipio efo bob bus? Ydw, Bob is efo'i gilydd. Ma' hwn yn rhywbeth, mae hwn yn rhywbeth allan ni ddeud ar y Ne. recordio, pan da ni'n recordio. Ie. Dwi'n Da ni fawr yn i ddiddorol. recordio. Da ni yn O, da ni yn recordio. recordio. ie.